Nuɛri malɛ, nɛr malɛ kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuɛr Online TV channel. Ti mi go̱o̱r ni wä bä correct kä yɛ, yɛn iti kɔn ti la liŋ kä social media, tin la ruacni la ka liŋ kä. Mi ji̱n Nuɛr la thuɔ̱k go̱o̱r jɛn wä bi ram mi mɔ betrayal kä Nuɛri kiɛ Nuɛr wɛw kiɛ ram mi nhɔk go̱o̱r nakä Nuɛri. Ɛnɔ go̱o̱r jɛn wä bia nyinkun bia kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱pdan in ka support kɛ jɛ guiɛn live video ni kiɛn liŋ yɛn diet kɔn lat kɛn kɛ ni diaal a ti ca go̱o̱r ni wä Nuɛri bikɛ gɔw. Ɛnɔ ti ni ti bɛl kɛ ni tin kɔn ti ruac ɛn ɣöö Nuɛr ɛŋu mi nyieeny kɛ jɛ, kɛ ja̱ŋɔni. Lat kɛn ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ti kɛ Nuɛr thilɛ kɛ riɛk cäŋ bikɛ rɛy nath. Ɛnɔ, gua̱th idan nak nath thi̱n kä Nasir. Mi nak kɛ gaat thi̱n kuan a buɔ̱m kɛ chemical i̱. Ni ti tini ti kɛ tet thi̱n. Gat Nuɛr duŋ yɛn ɛ, duŋ mi la yɛn ɛ ruac kɛ thok kɛɛl bi yɛn ɛ diaal ɛ kɔn tin dɔ̱ŋ la ruac ni a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ cuŋ kɛɛl kɛ do̱r Nuɛri. Mi a dɔ̱ŋ kɛ a wee dhɛ ci gɔ̱a̱r ti kɛ master PhD kä ji̱n ɛ ji̱n useless mi mɔ thil mi dee Nuɛr dee luäŋ Nuɛri. So thil i̱ luɔt kɛ a yɛ la̱r ɛ kɛɛl jɛn ɛnɛ. It's not about ɣöö ji̱n ti kɛ position mi di̱i̱t. It's not about ɣöö ji̱n ti kɛ ɣöö dee jɔw dee jɛ liŋ. But principality in dan nak nɛ kun duɔ̱ɔ̱p dan nak nɛ kun nɛ jɛn dan la go̱rkɛ. Ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r bi condemn kä nak nɛ kun jathin. Ca nɛ kun ca kɛ näk jathin. Tim la lar kɛn ɛnɛ. Ala kul a kɔn a thukɛ bi bɛl bi jɛ kul ɣöö thok mi tëëk mi bɛli. But issue kä ɣöö nɛy diaal i̱ lat jɛn ɣöö kɛ nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ Dak Riek Machar jɛn a daan ɛn jak nɛy diaal ti kä yɔ̱ŋ nɛy ti kɔn in cɔr ɣöö intellectual, especially tin kɔn in te kä Juba. Mɛn kiɛn kɛn wunikiɛn in kɔn in ci yɔ̱ŋ already. Yɛn i̱ kɔn la Nuɛr go̱o̱rɛ jɛ biakä da̱a̱kä ti̱ti̱. Riek Machar ji̱n dee na la̱w kɛ jɛ mɔ ba na näk kɛ kui̱dɛ di yɛn, dee yɛn nhɔk ɛn nak Nuɛri kɛ ciötdɛ. Riek Machar ja̱ rɛy thi̱jiɛn. Thil ram cuŋ kɛ Riek Machar ja̱ thi̱jiɛn mëë wëë kä Juba jälɛ kä ruaadɛ kɛ tetdɛ. But ca na dee bi näk kɛ kɔrɛ bi yɛn na bi na juk ɛn ɣöö i̱ waya mi kiɛ jiɛ jɛn bo̱r tɔ i̱ cia wi̱cdɛ cia jɛ yar. Ŋäc yɛn cuɔ̱cdan cu yɛ kɛ gua̱thdan tekɛ thi̱n. Min cam kɛnɛ ŋäc yɛn ɛ. A dee kɛn cia jɛ wi̱c, which mean that nyuɔth in ɛ gua̱n ɣöö dee yɛ ruec lɔɔr ɛ baŋ a ca juk ɛn ɣöö tëë mi jiääk mi tuɔɔk. Ram mi kuäärä ca kui̱ kɛl cɛ ja nhɔk ɛ ba nɛɛkɛ ba kɛ lat ɛ jiäk ɛ cäŋ ci nɛɛkɛ cikɛ duel a cuŋ kɛl kɛ nɛɛkɛ. Duŋni ɣän ɛmɛ thilɛ Nuɛr mi ci duer mi ciɛ lat. Thilɛ jiɛ jɛn bo̱r mi ci duer mi ciɛ lat. Luäkdä ɛ nɛy tin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni ɛ kä social media. Ka̱n mi wä about Nuɛr wɛw lan wä ni wän Nuɛr wɛw ni cɛ gua̱a̱n wä kɛn dee kɛ mi jiääk mi dee kɛ lat kɛ wä buk Nuɛr bi kɛn a la. But tɛc wä ni kɛ wä lat kɛn ɛ gua̱a̱n wä i̱ jiɛ jɛn bo̱r i̱ mi̱eth kɛn ɛ jɛ. Kuk lɛ la nɛy ti cop kɛ di ca näk ɛ ja̱a̱ŋ ni kɛ 2013 mi la naath ɛ ruac ɛ la nɛy ti ci yɔ̱ŋ ti co̱o̱r ti thil ɛ la lɔcdiɛn already ca jɛ naŋ ɛ yio̱w thil mi car kɛn ɛ kui̱ Nuɛri. So yɛn ɛ kɔ la Nuɛri, mɛn go̱o̱rɛ gua̱a̱th mɛ di yɛn ɛ liŋ. Ala jal kɛɛl mi jäl na kɛɛl dee kɔn raan kɛɛp kɛɛl ɛn gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ rɛy Nuääri ti kä Unity State, ti kä Fangak, ti kä ji̱ Lɔw Nuäär, ɛ ji̱n raan Eastern Jikäny. Kɔn diaal cɔal kɔn ɛ Nuääri mi tëëk riɛk mi ci ben dee kɔn a guic ɛ la kɛɛl, but tëë cɛ tuɔɔk kä yɛn yɛn ruac sideline bia rɛw la̱th kä nɛy ti kɔn tin kui̱ yɛl ɛ näk. Ni ti̱ti̱ la ruac kɛ social media kueth kɛ Nuäär ni ciaŋ. Ɛŋu mi cia kɛ guic cɔnɛ ku kɛn kueth Nuäär ku kɛn la tuɔ̱ŋ ni nɛy. Lat kɛn ɣöö nɛy ti kɔn lat kɛ ɣöö ci Nuääri cikɛ rɔ, ɛ kɛn Nuääri kɛ ci rɔ̱diɛn gaŋ, Nuääri ɛ kɛ ci rɔ̱diɛn defend, Nuääri a kua, a ka̱p kɛ ni kɛ baŋ kɛ ɣöö kɛn tekɛ rɛy yio̱o̱ni kä Juba. They have no idea what is happening. Gua̱th ran ti Nuääri tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ci kɛn jäl. Tekɛ rɛy duëlkiɛn ti gɔw ku kɛ riɛm Nuäär ku kɛn la cam. Kɛ ɣöö tekɛ position ti di̱t. Bikɛ bi raar bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ kueth. Ala ja̱ŋ jiöŋ kɛ lät yɛn mi gɔaa. Ti ji̱n diaal national i̱ kɛ ɣöö ci do̱ru ci jɛ kuak. Ɛ kui̱ ŋuani nɔmɔ kä ruaadɛ. Ɛ kui̱ ŋuani. Ɛ jɛn ɛ ca lar ɣöö cäŋ ci wä duël gɔ̱r kä bä. Cɛ ji̱ mi kɛ pɛl, cɛ pɛl cɛ jɛ rep la ŋot ɛ bä la ji̱n ɛ duaar from there. Ɛŋu mi dee kɛn ɛ ci Nuäär ci rɔ gaŋ kɛ jɛ? Ɛŋu mi dee kɛn ci ji̱ bä ci rɔ gaŋ kɛ jɛ mɔ? Dee na näk lɔr ɛ baŋ. Gua̱thidan mëë jiɛn nakä Jubɛ nɛ, mëë nakä na, ɛŋa tëë kɔn tëë luäŋ na ci jiɛc ɛn bo̱r. Kɛn ko̱ diaal a tuɔɔk ti ci kɛn la nɛy diaal a bä bik ri̱i̱ŋ bik ben dhɔr Nuääri kɛ ɣöö ba bi gaŋ nɛy ti kɔn ti la gaat Nuääri la ŋuɛ̈ni. Ɛn wal di yɛn ɛ buɔ̱n ɛn ɣöö bia Nuääri bia kɛ lo̱k. Bi yɛn a ruac ala ruac mi jiääk, ala gui yɛn ɛ ɣöö jiɛc ɛn bo̱r kɛ duaar. 'Cause this is what I see. Ɛn ram mi ruac ɛ tɛp ruac ɣöö jiɛc ɛ bo̱r ɣöö yär kɛ ni wi̱cdiɛn. A lo̱c ca kulɛ ji̱ kɛ ɣöö kɛ ni la ri̱t kɛ wi̱cdiɛn. Gui yɛn kɛ lo̱k kɛ duaar. These people, they are educated. Ti kɛn kɛ degree ni, ti kɛn kɛ diploma ni, ti kɛn kɛ certificate ni, ŋäc kɛn kɛ mɛ thok. Thilɛ thok mi kui̱c kɛn. Ɛ Arabic, ɛ English, ɛ thok naath, ɛn thok ruac naath kɛ jɛ mɔni, anything, ŋäc kɛn. Go̱o̱r kɛn dee kɛ cieŋ gua̱a̱k kua. Ciɛ kɛ ta̱a̱ tin kɛ jɛ mɔni kä Juba. Cua jɛ lar ɛn ɣöö i̱ yɛn i̱ mi̱eth kɛn i̱ yɛ kiɛ yar kɛn wi̱cdun, i̱ ca wi̱cdun ca jɛ yar. Mi guiɛn ɛn ɣöö yɛn cia pɛl a thok kɛ ɣöö cia gɔ̱a̱r. Ni ti kɛ ni ci gɔ̱a̱r bä. But ciaŋ ci ben ni jɛn kä ni ti kɔn ti la jiec kä ja̱a̱ŋ. Ni kä yɛ thɔŋ mi liɛn te kɔt kɔt ni cikɛ jiök kɔ ŋäc yɛn what you guys are up to there. Cɛ yɛn ɛ kɔn ruac dho̱rkun ca kul mac ni kädɛ kä Jubɛ ŋua̱th ɛmɔ. Kä thil mi lät yɛn a la ruany yɛn an kä social media tëë mi nɛn yɛn a kɛ kui̱ Nuäärɛ. Ji̱ ji̱n bo̱r bɛ Nuäär bɛ kɛ yi̱ gaŋ. With you or without you, ba Nuäär ba yi̱ gaŋ ni ti kɔn la ji̱ ji̱n bo̱r. So mi lät yɛn ɛmɛ yɛn ɛ ti kɔn tin la Nuäär wɛɛw cɛ bɛc ɛn tämɛ right now. Kɛ ɣöö mi lät yɛn ɛ wi̱c bialɛ ɔ cäŋ kä rɔ̱dun. Yes, kɛ ɣöö thuɔ̱k ti yɛn kɛ advantage mi di̱i̱t la thuɔ̱k yɛn ɛ kɔn la Nuäär wɛɛw kɛ ɣöö ti yɛn kɛ mec. Nuäär thilɛ kɛ mec gaŋ kä rɔ̱diɛn kɛ bieth kɛn mec ti tɔɔr kɔn tekɛ kɛ. But yɛn ti yɛn kɛ rieth nhial. Guiɛn ɣöö ti lät yɛn mɔ bakɛ pa̱r wec. Ti jiäk lät yɛn mɔ te bakɛ pa̱r wec Nuääri. Gaat Nuäär mi la kɔdan lät thuɔ̱k. Please canɛ car. Carnɛ ti Nuäär wɛɛw ni ti ti kɛ ni nakä ni kɔn. But gaarɛ do̱r mi cua Nuäär kuacä ta̱a̱ danɛ ca kɔn cakɛ jɛ Kuoth. Lɔcɛ tekɛ yɛm ɔ yɛn i̱ ti kɔn ɛ a cakɛ Kuoth a ci mɔ. Let's say lɔcdä already ɛ Nuäär already. But a cɛ dee mi tuɔɔk ɛn ɔ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ juɔ̱ɔ̱r cɛ dee mi tuɔɔk rɛy tëëk ɛn mɛ banɛ tiek ɛn banɛ pɛl ɛn. But tëëkɛ ni ti yɔm bo̱ri. Ti thilɛ mi ŋäc kɛn about Nuer people. And they keep talking ni ɣöö ca jiɛc ɛn bo̱r ni ɣöö ca wi̱cdɛ ca jɛ yar. Ɛ Riek Machar, Riek Machar jakä Jubɛ kɛ yɛ kɛɛl. Yɛn di yɛn dee jak. I̱ bɛ wi̱c dhɔr Nuɛr bɛ i̱ bi naŋ jakä thi̱n nɔmɔ. So yɛn i̱ kɔn la Nuɛr i̱ liɛŋ nɛmɛ. Please mi ji̱ ram mi dɔŋ lɔcdɛ la thok ni ɣöö ji̱ Nuɛr ca lar ɣöö wun a ko̱r lar ni ɣöö kɔn canɛ cuɔ̱ŋ la Nuɛr. Mi tëë mi jiäk mi rɔ lat banɛ jɛ lo̱k. Thil ram ci jiɛc ɛn bo̱r jiök ni ɣöö ko̱r jiɛc ɛn bo̱r ma̱a̱k ni jɛ so ɛ jɛn mi tɛɛr ɛ ko̱r kɛ jɛ thil ram ci jiök. Mi päl kɛn ko̱r bä dee ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ ko̱r i̱ kɛn ɛ päl. Thil ram dee kɛ jiök i̱di. Thil ram ku wi̱cdiɛn ku jɛ nyuɔ̱th mi naan tuɔɔk but ŋa̱th ɛ jɛn ɣöö di nɛy ti ti cual i̱ ja̱a̱ŋ ti yɛn tin kɔn tekä Jubɛ. Cäŋ a bɛ tuɔɔk ɣɔni thil ram bi kɛn ɛ päl kɛ yɛ. Ɛn tämɛ right now mɛn kɛn yɛ kɛ nɛy kɔn tekä Nasir kɛ nɛy ti kɔn tekä Fangak. Kɛn kɛn yɛ mɔ yɛn i̱ kɔn tekä Jubɛ. Mi thil nɛy ti bumɛ te gua̱th mɔ already yɛn ciɛ ciaar li̱w yɛn diaal. Ruɛni yɛn lɔrä baŋ kui̱n in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö ɛn gua̱n tɛ̈ɛ̈l a kɔn a ŋɛny jɛn ɣöö buɔ̱m nɛn te ti ja̱a̱k gua̱th ɛn diɛn. Buɔ̱m ni̱n bɛ yɛ kɔn yar yɛn diaal bɛ yɛ däk all of you. Bɛ gua̱a̱ndan la central min te buɔ̱m ni̱n tëë thi̱n kɛɛliw min te power wun tëë thi̱n kɛɛliw bɛ yɛ kɔn däk kɛɛliw power wun ci Jubɛ yɛn ɛ kɔn la Nuɛrɛ. Nuɛr wɛ̈ɛ̈w power wun ci Jubɛ power wun ɛ dhɔr Nuɛrɛ gua̱a̱thdan ti ŋuɛ̈ni Nuɛr tekɛ thi̱n. It's not Juba. Mi ji̱ ram ŋäc ŋɔak a puc. You will agree with this. Luaŋdun ɛ dee wi̱c ɛ te gaat Nuɛr tekɛ thi̱n. Mi cia rɔ ku loc ala yɛn i̱ thil luɔt cia car kɛ min te nhiam. Kɛ ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn go̱o̱r yɛn ɣöö bia Nuɛr bia kɛ ruac biɛn ɛ kua̱r ɛ ŋa̱n ɛn bi bo̱o̱t kɛ yɛ mɔ. Cia ben ɛ kä Nuɛr gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ba bia ben ɛ dee wi̱c ɛ ba yɛ ben kuany thi̱n ɛ bia campaign bia yɛ bi la̱th thi̱n. But I think all this today ɛn Nuɛri. Gat dee kɔn gua̱n tɛ̈r dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ŋa. Ni kɔn kua kɔn betray tin yar kɔn Nuɛr dee kɔn ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱ni. Ba la ruacni kɔn an all the time. But duŋ mi ŋäc kɔn gua̱n tɛ̈r an ɣöö ŋa cikɛ ti la̱t kɔn dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ram ɛmɛ gua̱n tɛ̈r Nuɛri. By any mean. Thilɛ kɔm derɛ ji̱ kɛ te Nuɛri kiɛ mi tekɛ jɛ ca jɛ dee lat ala Nuɛr. Kɛ ɣöö cikɛ Nuɛri. Cua jiɛc ɛ bo̱r jakä mi thil luɔt i̱ ɛ bia guic ɛn ɣöö kɛn i̱ kɛ ɣa̱l ti kɛn gua̱a̱r ciɛ mi lɛ kɛn a lat ɛn ɣöö i̱ ca wi̱c ɛn ca yar wi̱i̱ raan dee jɛ yar dee. Ji̱n kui̱ci ŋuak ci li̱ŋ kui̱ci ca̱r thil i̱ ca̱r ram mi guic ɛn ɣöö leny kɛ kɛ pɛl. Pɛl i̱ mindiɛn ɛŋu ŋäc imɔ walɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ duel mi gɔaa ti̱i̱ rɛy duel wu ti̱i̱ rɛy dhuaar mi dhik pi̱t ikɔ wä jɛn la pɛl imɔ. Walɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ Jubɛ jɛn jak ikɔ bi ji̱n ram mi pɛl pɛl ɛnɔ. Ɛ very wrong. Ja̱a̱ŋkun ɛ nhɔk yɛn kɛ mɔni ɛ i̱ Kiir Mayardit i̱ ɛ kuäärun. Kiir Mayardit ɛ jɛn ɛ kɔn yɛn näk kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ bia riŋ ni dhɔr Nuɛri. One day mi wun Nuɛri ti̱ti̱ wä kɛ rut in pɛl ɛ ɣöö cia mät kɛ kɛn i̱ kɔn kulɛ la ŋuɛ̈ni tɛmɛ. Cɛ thuɔ̱k, tamdun is done. Thilɛ ram mi bi mat kɛ yɛ nyɔk again. Bia ja̱l ni kɛ jälkun kä cäŋdan wëë tuɔɔk ɛn jiɛc ɛ bo̱o̱k kui̱n ɛ lo̱k ɛn tɛmɛ. A wen ɛ kɛ Pangak kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ tɛmɛ Nuäär diaal bikɛ mat. Kɛ Nuäärikiɛn, Nuääri diaal guäthnikiɛn diaal bikɛ mat. A ba jiäkun ɛ ti kɛ ɣöö right now we have all your record. Kun ɛ record kun kun ɛ kɛ kɛp. Wuni ci na gɔ̱a̱r nɛy diaal ɛ mɛn jiɛc ɛn bo̱r cɛ gɔ̱a̱r. Thilɛ ram mi kui̱ny ŋuak nɛy diaal ŋa̱ckɛ ŋuak cua guic ɛn ɣöö yɛn pɛl yɛn. Yɛn cia stuck gua̱a̱th raan yɛn thi̱n thil gua̱a̱th yɛn thi̱n. Kuanɛ gui̱ni mi naan ti nhiam. So jiök ni yɛn ɛ kɔn la Nuɛr la ruacni a liŋ gua̱a̱th mɛ. Please. Nuɛr gɔaa wä dɛrɛ ja̱l kɛɛl. Nuɛr a ci li̱w lɔrɔ ba̱ŋ. Okay. Nuɛr a kɛp rɔɔdɛ. Nuɛr gua̱n tɛɛr a jiök ɛn ɣöö ji̱n cɛn go̱r. Thil ram mi dee dhɔr dee bɛ mac bɛ kɛn, ba juŋ ji̱ ɛn ɣöö ji̱n bin ba kum thokdu cu ruac. I̱ kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ruac i̱ ba guic ɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ influence radadiɛn. Da̱kɛ politic kɛn cieŋ. Da̱kɛ politic. Nɛy ti mi ci kɛn kɛn yɛ puɔt ɛ la thuɔ̱k, ɛŋu mi jäk kɛn dee jɛ bi kɛn ɛ jäk ro̱l Nuäärä ni ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö gua̱th mi jɛn gua̱thdan ti power wun tëë thi̱n. Kuec kɛn jiäk ɛ lo̱k kɛ yɛn useless ni gua̱thdan ti yɛn thi̱n ɛ thilɛ yɛ power yɛn ɛ kɛl. Ɛ zero ɛn ti nuun ɛmɔ. Power tëë dee wi̱c. Mi ku yɛn gua̱thdan ɛ ku power wun kulɛ ti thi̱n ku yɛn ɛ lɛ guic ɛ la mi jiäk. Bia wuni. Bia wi̱el kɛ wi̱el mi kɛn yɛn ɛ nɛn.